Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya melaporkan kondisi cuaca terkini di Transpir di Kapling 3A. Anginnya sangat kencang kali. Yang lagi manen sangat kesusahan untuk manen karena pelepahnya jatuh tidak sesuai dengan perkiraan, sangat membahayakan bagi pemanen. Anginnya sangat kencang kali, bahkan egreknya gitu dinaikkan pun terbawa angin. Apakah ini yang dinamakan angin topan? Saya pun belum tahu. Sangat kencang kali, susah bagi pemanen yang masih manen di siang ini. Sangat kencang kali anginnya. Seperti ini sangat membahayakan bagi pemanen. Karena pelepah tidak sesuai dengan harapan yang akan jatuh. Bisa jauh dengan yang diperkirakan jatuhnya, bisa menimpa pemanen. Untuk sementara kami yang sedang manen hanya beristirahat menunggu angin agak meredah. Inilah kondisi terkini saat ini di Kapling Desa Transpir 3A. Anginnya berhembus kencang kali. Saya pun berondok di balik pohon ini agar tidak terbawa angin. Saya akhiri laporan saya hari ini. Semoga bermanfaat bagi kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mohon kepada rekan-rekan, saudara-saudara, teman-teman agar bantu dan support channel YouTube saya
Bantu subscribe, like, and share. Terima kasih sebelumnya atas bantuannya. Selamat siang.